Stop! Kalian pernah lihat burung yang bisa terbang mundur? Ini bukan sulap, ini fakta. Burung kolibri, contohnya ruby-throated hummingbird, punya rahasia terbang unik. Sayap mereka bisa berputar hampir 180 derajat, seperti baling-baling helikopter super cepat. Mereka bisa melayang, terbang ke samping, dan mundur saat mencari nektar. Mereka benar-benar jet tempur mungil di alam. Keren banget, kan? Burung apa lagi yang punya kemampuan aneh kayak gini? Tulis di kolom komentar ya.